what you say na da bia ye hwe nkola no ne dia misbehaving na ye omi wo hwe dia wo ye ne be ya da akyendia na ne ba no so be ye ne ba no so be ba bombo o so be yi atoso open no wo so ba so what you say ye correct ne maame akola ne nyine a obehu se be maame ye bie ne ye de kotum enti wanya bi da I don't know. You see, you have a equipping poro once. My mom said, case in by and I'm so many places. Now me be a nano be a nano pay. I was thinking about this girl. Send me banano. Make us and me back. So I say, and I'm a nana. Me back. Now, me tea cases in India. In fact, I go home with tea and I'm a wolf. Na say ye didi na na do atam ne ye didi judges for atam enye polite abrochirefo ye ne bi mama ye kasa no nye different from Ghana for the way almost kasa no because ye no aye tukwan na ye ne bi no ye na ese ye kasa yie so te ase enti abrochirefo metu obi afo mom ye kasa yie so ho jesa akwantue na ye tu ye no sabi anibue wom enti ye tukwan ba bia ye yanam abedre ye de ese ye kasa yie pa because yetimi bie anu ne edidi mpanimfo bi atam ne ade enso si achinya woda wa na wotafre ye free abrochira Ghana ne ekosie o president na yedi na tam e wa abrochire no no ne ekoto no Ghana ho yakwaye masa afa okoyi niam ne ebo obo den a wosimi me ko na ado office sa wo yamwa adofonom emomema ye ne nte ekua pimporo akolai ade a waye enya ade bi a enwanwa esi na me kai mu bibi na me de masema ba beto so me nkasa nche me kai mu bibi akua pimporo me sra wo me de number beto so na wo yi bia no wafre na ya discuss me kai mu bibi na senya na rubber ako wokoyi ni trum kosaye ekosaye na watehweye na se electric ne kun no se de ne kun no owuye na senya just about some few months ago ebony be yi ni trum a na wokowu ye eniama ne bia si bebre emergency sa ana akolai wayi wano so akwakoyi no ho akotwa photo onim na wakoye na wano so wande wanya nkwane ye se wonko jail so ti ase de wayi ni trum ko fifi ni trum ama nkola de o masako so no to a sikabe MCS say $100 in se de be yo wowu ye wonu wako fifi ni trum a wowu ye se wowu ko na woye wonu wako fifi ne ho a wonu wako yi ni na de ja to so ai na koto jail no ne di wowu ye de he na hia ye so ti ase na me ka mu bibi na me de me dwendwene sa de no ho a na de to makoma so ma me God bless you vite won ka cha wo paafa na me nshira wo ade a me dwendwene ho a me pa cho me di number beba ne nyina ne ya bobo ho because I am very appalling ade a me dwene ho be hu se na Awurade kai me bibi e wo Joseph say Joseph aba to anim guase bi mu enka bonsamu eyusu Potiphar yire de na to anim guase se na nyame de ne kotum na waye ne yie ayemi yase odifo ba bi su be suin e wo media se nyame aka kire ne se yenyi akwala no hey mumma ya nyame dwuma no enye rough na nyame dwuma enye rough yakopon fa ku afim polo ho so ti ase munya nyame din na modi ye rough no enye eten ebufu abote emfata yen abrochire fo momiama ye ni mie ye kasa sebi ewa sebi hu de etia panimu bia ya nweno mansa ne yaka momia nkasa basa sa tichiru ya mema no yesre mo when you broke it doesn't mean say we are stubborn. No, you got to respect the entire mama can we any say you want to pay you one what to anim guase bi mu but e wi akire nyame ma o munya bibi e wi akire Joseph obenye wo himu akase Joseph ana should I da say the sale wa akoda no obeba be wo hene so ti ase ade bia ebe bia woni pa kwa mu bia no Awurade se boni mu papa mu ye fa na ase me nyame ade bia tu ni pa bia no nyame di ye bibi. Without a story you can never write a book. Sesa kwale so okoje ho no ba 3
observance no so why observant why obi a why na nida ho a obehia niam bebre na bi kura book bi oba betwero no e de ne die baba obi nim de nyame yo Yakupon fan kwasi asem so no da ye bibi no da hye ne din ho animonyam adefo bi nipa mo no eno na nyame de ye bibi Ghana for me ade a me hu e bibrem Ghana for abrabo ne se ye bre nipa ase manipa ne nko ne social mo na wonkonko na womra no wonko di ye okon social mo bana asomdua ba hwe bibia ni ho abeto Yakupon ni safoa on that sort yes here akola wonyini ya wasati say wo na media so wonya bi da the first time odi aye ni nyame ni mkwan ofaso opagya wo bia sort yes here yanka say nyame emom na ma ni yi ne ho nanso me ka kire wo say ekwan bia nyame faso buo ni pa bia no wonim ni ya woye enti akua pempolo obayi ne ho nyame woni ho wan ho no sort yes here mama yanyai nipa ma nipa nya nipa na nyame nya nyame nya se yeti abrochire ye bie ya no kasa ne edidi mpanimfo atam na nado akua pempolo wo fa no bayi woni no ode ne ya dan wo hia no sort yes here now ayi ya de na ko jail ntina na ado ho akere no ye bedi na tam which is too bad abrochire for enane namomie me ye nte na media na me ne me baby wo ye ayi we say business administrator na me ya share input to be media master brothers and sisters media no pandemic since last year be since examine as a data me no kasa no said the enkofo si making money mrofo wo mo making money riches on media ye die ntokwa ne ye de kunjimenti ignorant any problem ne bonsam ye problem ye ignorant before yi mom yama ye ne nti o nye pentokwa dodo me baba ko bi say why Africans like fighting. Everywhere you go, you see Africans fighting. What is wrong with them? I don't know what is wrong with Africans. We are sick, and we need to change our life. Ekwe people no wanya boni bia o. Wanya boni bia. Aya kwala na ne hote no no akwa yiyi no ho. E na ye say why wanya de ne ba ne nti ye de ne koje munya no munyai e ma mra ne ndi. Na me hwe oba bi Brazil mra se woto mra oba no wawo foforo ne ba no wo ne kunu wo e wo fie oba no da jail okono de akola no okono okonuma ya wo yinufo no fa jail empoma ni mu enade ani mu na akola na num no masa ma ne ko obi mra no no o enti se yesu ya mra ne se akola no wo yiyi ne ho na se yesi de ne koto jail 3 months. Let's keep quiet. We shouldn't insult any leader. The leaders have nothing to do with Akuapem Polo. So I say, Mama Ghana ya kete ekuta nipa. Omaina ya ketwa. So Ghana has become a baby country in our hands. And you will be able to make a country as small pay. Or be a bien and no did penny matam. What did the penny matam or nation anymore when you me? I don't think so. So I say, me nyame ni papa mani bie na me no ya kasa awie. So, share emre bi some years back. I remember say Janet Jackson, Michael Jackson ni aba ni Janet. Oko stage. Na also no ene oyi na yi. Wo imso oyi Bryce ya so obi o wo so beka ya. Oyi ne Bryce obi e no se Bryce e be ya say program no na mbe ya no. Se oto omo ye ho niema. Ene oyi say na pantana na hye no ene oyi ne Brazil no for na ho tell ho no ye stop akola no say free Satan besi na Janet Jackson went me and sorry be. I'm telling you the fact. I want to remind you of your ways. We talk too much, Ghanaians. We talk too much. We have to talk with wisdom. With wisdom to respect our peers, our leaders, our loved ones. Ni nyase asembisia ni afa asem na kuta judge for ego Ghana sabi omo nyankwasiafo they are not fools. Message Janet Jackson be stage be ye bibi e ma ne nufu ho da ho. Janet Jackson ne ho kire ne papa asem ye court case sa Janet Jackson free ho maintain ni din biem. So what you see oto wo mpo minim. So what you see enti momma nyame na nipa na ya ji abrochire for ye dua ho bododo. Leave Akuapem Polo alone. Yantira na anu ya ana we say maame bi
kwasindum no mo bang isami ba yi na ye bang yi gugu yi oba bi kwa kwaje ni sika na prosifo ko hwe no ma wo ba ni pray oba ni pray o mo bo no papa se mo be kaya. I just want to remind you wo mo bo no sa no. Could you believe say oba no ya bo no wo pray no na flat mu da o na despite akwache ni fie wo na mane hunu no awie ya nkoso ne nkonimdie ne animonyam. Enti me say Nyankopon wo kwanya wo faso wo peda wo bi akola ikura yeso wo single mother na mo mama na mo gina media na mo kasa no ese me ani bie ese wo ya me ani bie because we are broker is nothing. You haven't chosen any good thing to do. So tiase ese mo me ani bie simple because maame no ya prosifo bo no ne ya prosifo ne di wo matam ne yes edru ba bia ese wo bi suffer to gain. So kwa Christians ya mo se nyame ya kire mo se ekuya pemporo nyame se yanyinu free sas no you are lying ya di Joseph koto sas no nyame ko yitire wo bi so won kwa kanche se enko yi no oba bi betena yi so no su. It's a lie, deadly lie. So I want to remind you of this truth. We must know the truth and the truth shall set us free. Ignorant is not an excuse. So tiasie and I don't know because you know to on wo free so be from one stage and wo ya mo wi afi why a single mother am say center for bi maame mo wi afi say ya kola ya wanya ne ba bi konya accident okowu ye wono yi ni tu mu ana so konya accident wu ye mo wi afi enti se na se ko ebi mo wu ebi ayi ya tu ye ho agu ho am wo ma wu afi aso aga wanyi ne ho aso so wote ho nam ne ba bi eye denti na kwala wodi okoyi ne ho na yesi ede ne ko je because of akwala na wode ne beka ho no abuse na wa abuse akwasa na wo ko YouTube na wo post bibia eyi biba what's biba ye bi say is it abuse to children wait na yes o kriki no ansa na watimi post to wade no because ye mpese ya abuse nkola they are the future generation. Okay, I want to remind Ghanaians ya momianya na ya da no na ye nhia de papa na ye metena ya tena ye kroma nhia de papa ya ba bro chira. We must learn good things and do the right things. It's very, very important. Ya hu say ye de nyame boye kotodwam enso ye nim hu ye nya ya dwene so se ye be hia bibi but menua se wo hia bibi aka betimi aboa wo e betimi aboa wo brabo me de Joseph nti se ye de obekojere kura ya na nyima awerɛ ho wonyim de nyame koye ade ama akwala na ojere ho mo pese mo si no kwan mo pese mo si ni nhira kwan mo pese mo ha no ye ka wa ya single mother anya nyame nwanwa se single mother ye be yi na free jail ho kura wo beba no na nyame apagya no afri benkum akogire nifa ada na mamma ye nyai nyame no wonye de obeye ye pese ye fa Ghana kuta ye nsam abrochirefo mo ba abrochire no ayi amrofo no mara no mo fa kuta mo nsam yes you kuta paper ntom tena bontene wo ba abrochire no wo kuta paper wo de twa bonten wo de show moto ma na wo bag na adru fi ade atomolem. You need to respect your leaders. Respect your leaders. So I say respect your leaders. It doesn't matter. People sacrifice their lives to become leaders. Wanye ni ya oni nyame asem obe suffer obie ni wa ye evil leader wa yi wa cha wa atransa so run je na run si ameye na wa he ye pa na ye hu no enti munya mpanefo na nado ne ho nto no na akuapemporo ni na nado na kacha say ya homro no dross short ya see ananu ya amsa bibia sa na sie na bibia sa na sie na yayi obi didi na nado atam no didi ne mpanimfo atam Ghana fo na ayi abrante bi kasa wo se han boy Ghana emra edi ahiafo nya no kuro emra ya mra obi yesikani e wo krom ha enso wadam o yesikani emra ya mra nya Ghana mra nko Ghana mra enche wa wo bekasa entimi nchew but wo di agoro betumi achew eche wa odifo ni ho so ati ase enti mama ya respect law. Yes, I'm ready or man mu. Akola ya judge wo bayi eso onkwada mu 3 months enya bibia edru ba bi no mesa kai wo Moses
Moses ya bashaba no obeji nipa bi nkwa enso so yakopon ne kosie eyi na tamfo anum na omanum efie na yede ne ko omo na ho na tamfo fie o aso nyame eho na nyame ne yede ne kosie ye na ke betumi akum Moses aso nyame ma ya fa akola de frinsie so enhie asorote na abo na bo etu akola yi wo nhie so abra de ma me de ne kosie so yi na kanhie metumi amena akola no enso so nyame amanhye amene no o ma ne tamfo ebe fa no esa akura no afani etete ne se ebe ye no hene sa na nyame ye otumi pagya nipa nyame de wo be ya bibia oye na adwene so wo be pagya wo de wayo so ti ase akwanya nyame fa so wo ye niam ma nipa no yakopon akwanya acho se wonni mu nyame akwanya sister brother wo nyame soma wo som na ye kwa you need to know the ways of God. Akwanya nyame fa so wo ye niam ommo nipa ma ne no ye bibi akwala ne asenga mother woni boafo no wo mo mema na mani abere ene yenya no enya mo yonko be ma na kofa ne nyem ya wo a woni kunu wakwa pimpolo ne na mgana woni kunu woni boafo waye ne ma me bread we bi kura ne ma me ba no enti eso wo pa dua ne jiro ma ne ma me bidie nyame mfa ho se obe ma akwala na deja be da ho kwatre kwa na urade afa so apagya no nyame be ma ne kunu bia obehunu se be ma yi woni me be kwa awie because ma deja mpo na ne je ho hallelujah me pese me ma woti ase ase ade bia ye nipa ni so sa aseye no ene nyankopon de hye ndin wani monyam enti sa akwala ne sebe ye ho so obi butu ne so abonte wo bo adwama wo abonte na se wa yi ne ho no na mabontena menkasa ye nya sa na menkasa ye na mmom no onyame betumi afade aye bibi so ti ase enya me nwanwa me no mi anu nwanwa sa akolai obe serve ne sentence ibe wie na okuta nyame asam na afa wodi adanse obeye adanse edi amagana fo nkete esia se da bi o mom ye ho saa na sa mfata ye odi animonyam be mamra nkete esia no Mosha Ishmael akola 10 years yankola ekoku nu yi wodi animonyam bi abagana efise wo erade nam no so be season body bi a ekoso ewo radio so and so it has taken the blood of human being to stop that nonsense, to stop sikagari, to stop nonsense and idiot things which is going on in Ghana. Eya akola do eya obi moja obi pa moja Chakwala ne maame ne nsuru mote me yo batan me do se me sha ayimedie na me koto akwa me hu akwala ne photo me susa na me mana wo madum ayi ade na me hwe no because me yo batan eye me ya na nso so onyame di be ye bibi Yakopon fa dia bia e shinipa no de ye bibi me obi ba 31 years a brother was showing nyame ane hu gina so team na ka ase de ne wawu wo ka ase Nyankopon sebe woni mu nya wo ye so ti ase enti monya ya kwa pimpolo na se so wonko 3 months wonko so ya pi na se de be che no so ye de ache no ba monya ma nyame na nyame nya de obeya wa akola na brabom enfama no efri da prosifo ko bo maami wo banga ya despite frame maami cha na flat mu a ehona na me hu se wo nyame wo tumi no so Nyankopon ne tumi so edie na ni papa se wo nyame yama yen ya wo nyama yen ye ni abotere momi enya abotere ma akua pimpolo eni judges no eni lawyers no na nyame ni mi obeye so ti ase me di adie bia no ato nipa wa abrabo emu no me mfa ne se nipa na ye bone but me fa ne se eye by mistake nyame di beye bibi. With your story, you can write a book. But without a story, you can never write a book. Akolano be me bia fa no na wo me aska me e ka say kura no e bi kura be ma kura ko no wo ya kura wa anye e bayi teta akola yi hu saa e na eja wode na ade ajejeji nani se be ma no fa no na wo ya no worry no a enka won ko ro no ho ko ne na mabonten. So ti ase mo mema na manu yab de woni mo ansa akwala no ne ho ofe mo fa nkrofo ma no mo se wo mo Ghana fo ma dum meja edum meja oba no oba okro no okọ oba no ne wa da rough no okọ
Mudum meja obani ja soko wo beba no bedum ja no waja no hoko. Ye nim how to handle a ma. Wonim de nyame betumi aya ma akola no. Me bompa ese nya bibini na be wa no tabroni bi kuna nkofa akola no me wa no maye. Na Ghana for me na ma no chop. Mon kama no ntum na mon tena mo yire mo na mo hwe mo ye no na hia. Enu na ya dia ehia. I just want to talk to somebody. Sort ya see. Na yemfa wo buo ni ani die mfa ma yempanimfo. Emra na ni akola no edie. Enya na na adu wo ma ho onka ho. Wenka ni project ya wo ye no ho. Wo win 2020 no yanka nkire ne se efiri sa no ekosi 2024 no akuapem polo okowro no ho aba ntina na pa bibi ka. Sort ya see. Na mo bi eja ise yempanimfo di wo matam no. Obi kasa wo se na mo agi Ghana fo sika ye ja no wona nam ho. Na mwa no na nkwache no ma wo. Wona wo kwaye investment, go and arrest him. Go to arrest him. Short ya say kona kokoche no. Ko na wo kona kokoche no. Wo ye nipa wadi bone wadi usika kona koche no na fa no court. Omo ma mo kwan se mo nkwana mo nkwache no. Obi antimi nkwache no court. Se bi no so kwache no dia menim because me ma anya investment ni bi. For lack of knowledge, my people perish. Be a better approach ya investment, no. Investment be a hard man. Wo ya, usika to me shit. Yet to make it swam, and I can see kaki to a na wolf, no aquatic to an acanasa. Yenina, ya bida, ya quania quachi womo. We investment now skin sika and an adwasam. Obe semen to Abama because Mamma ni Pacro were jade away, Yaman caution one ni bonnet. Uncle no kuminipa. Uncle no one simple for sika no more man. Now, and to be a biana be before you. Mommy and Trans and I am Jino home and son of Piefiano. Gana nebu for Wakasa anyhow to the awari and you know good woe. Yabufua, Yanene, and one is a son of Ania can free near pop. And to Obano, Nebufuno Casa rough at the Chila Bemano. Bamana tin and this one with too many cow when you know. The same thing about man so Obano so when the move for the man come from and Obano so simu so kwa wano so nyina because ya no ya Obama see to me jina be man him say no kwase ato so be aduasa on ferry so che say enti mo man na ado ne ho na ni diri na on trust no onya na adwuma na mfie miensa ne na kakra ka ofa nya na adwuma won ko de ba bi na de obaba mra na munya akuapem polo nsoso se yesi wona mo fie dukura munya no wonam na nyame nim de obeye no ya di Joseph koto mo ana mu refi a Christopher mutieme wo se nkom se nyame yi kire wo na nyame se yenya akwala no me kai o ya di Joseph koto mo akuapem polo bone be no waye ne otade no wawro no won chepi to na ne be twa picture waye bone be Mama no judge where your bow, your bar time. What's it there be akwala no nti? I see a man mammy who's one yes, I now or nya akwala and your polo on tikran warrior. War yes, sir, what the new court jail, Amma, and Catessiana woman bado ejai. And Yantiana to move for you, Omuti. Say, woman, ya Americana for any American and Catrumu, Kana, Bonteco, near two near you true. Kana Bontia. Nanki ya wona mabonte obi ache wa no de atua woto short ase eno so obako ena no so Ghana fo ani abrea ana waye short ase obi si bulldog ekodidi nana ado ate na ache no obi akọ Ghana mradi ahia fo nya sa na te eni di panyine na tam onya hwe so catch obi say wo ade am de beye wansa no akọ na che say wo threaten in life ayamra se ya che Obi abeye tuntumni baby beye program bi on Facebook. I can't remember. I was listening to that program. A random boy papa ya wako e drum din. Na nwumre na prosifo gina si adi fo gina ne fie kwan ya no. Ada ya omo be fa no. Onyima de kura wa ya omo so ya se be fa no mra. Wo bisa ya no omo yi ne video no kira ne se wo na wo ya video wo se trauma yese ya kire ne de ne kwa ye bi anim ne ye kwa ya no ya ante ho asem bi. Enti montia se se emra wo ho. Se mra ni wa be ya wo se sikafo na ani wo mo. Na so sika ni bi wo wa timi di no pa.
obu owo we sikani se yanfa na ankotum a wolusu niama bebre ene akoa ya wo mama no ede ben sika yi a wayomi ase ho anwan ene woni ka preba enso wonam Ghana ho ebi ko admi tumu ne yeja no a ko ba betu sika na di soti ase enti mum ye nyame no onye de opeso woye na de bi asai bi nyame fa no woye ni yie meme hu sa akwala no kwan bi be bia ma no e wo sa de we ya this particular thing ayi ade we ya aba minim se nyame be bia kwan bia ma akwala no obeba abejai eniema life basa ni nyina no woye serious in life I will say life enye small me mpa bani say urade be ma akwala yi wo serve the sentence na wi me na abusuafo kwa nke hia se ya api ne ma me hwe ne ba no ni onya no saa 3 months ye de May, June, July na wawie oba obetena se obedwene enkwala no ene youth na o maba no so mo ye bibia wo mo nwene o eno ane se si na adwene mo a no wo ye enti wo be hu no akoye mistake wo ba bi na ne ho akere no so ti ase enti eto da bia ye jai mo no wo makopem no makopem a o mo ba no masan ba mo ti America mo nka ma mentie mo wa abro kire enkwala yi asoade no mo gi wo mo ho ekode na mua no a epim wo mo bu a wo ho so wo masan aba wo mo ba life change life become better so ti ase and sometimes we need to allow the leaders to help us to set up the children so ti ase say ankoso ni anyani ankoso ni say born ewu enti pieto roi ebejai I born legacy o ja ho no na ankwala no bi to aso so ti ase enti bia we de ye ne saa na bia na dawoma na saa pieto roi na ejai e wo Ghana enye fe Ghana ni Ghana fo ma ye ho odin ye ho ofe ye yenim nyansa enti eniema pa ekoso ya brabo ma wo be mu kwase yankai ni awon se mema no se ko fa nketesi anam no wo wo mo nware wo mo ya no mo jankwala no ejeje mu basa akwala na ba single mother ti only the evil life bi a wo fi say ye na oye because a boy na ne basa akwala wuti no say insecurity nti ena ma na ye ena ma na lead that life no because wa ma no so akodru ba bia make say ne ma me kura timi nkana sam oye na ne ma me hu ne no ka say menye kura ka bia enka won fi no aso so ade na koto amanie mu amanie bi wo ho nipa hia nyansa afiri dia wakomu mu so ti ase edru ba bia nipa hia nyansa afiri ade a wakomu mu enti edru ba bia se ma kwan emma emra ne nipa di na ne di ne nyonyo no hia nyansa akoda fefe akoda skin bibia is in order but attitude is not in order emma ne nya kunu ware but wokono hia nyansa wo be hu se wo ba obe lead good attitude obenya good mindset after obe juni ye obe hu how to lead her life because after that they will be counseling her so ti ase na da bia ye hwenkola no ne dia misbehaving na ye omi wo hwe dia wo ye ne be ya da achen dia na ne ba no so be ye ne ba no so be ba bombo o so be yi atoso pope no wo so ba so ti ase ye correct ne maame akwala ne nyine a obehu se be maame ye bie ne ye de kotum enti wanya bi da obehu se behavior bi o akwala ne hia fi ne maame ho a obi se like pikin like son like daughter like father like son like mother like daughter ona tete na de woni mo no be wura de bani mu so ti ase enti mo makwan na Ghana mra eni akwala no ni enkyere se obi kan no obi ntan no but a group baby say tia akwala no Bible say tia bia wo he ama akwala ni bie enti tia ba ehu hia pa wo ehu hia yentimi mu ye ma no emu wo mu abrochire no wo de abrochire fo ma aye yentimi mu ye ma e wo abrochire enti mu de akwala na ye akwala no so manya sei wo mo life for e basa ka kra bi ne ehu se wo ma dwunu mu da ho bebre wo ma ye basa so ti ase because yes be antia won
ye wo system ni mu no a ye ne edin no ye di nyame etia nkwala no wo madwene mu da ho oye bibia nya kura na osuro because nyankopon ekasa kire no osuro e depend on tete a wo dia ma akwala no enti mo mia ye ma no mom esen se ye be hwe se akwala no otibine di ane ehwe no otibine di otibine no no nko a wo di o be tomre bi wo de be fra wo nsia ma wadi asoba atan afa nesi ni nyina be sofa soti ase enti akua pimporo won kom nipa wonya abone bia ya hwe ni docket mu kura no yesi wonya abone bia won ba court da woni mu hu wo ya akola wo ya young girl tete nu anka wenke ye tia no ye hwe no kane nua mema mo ti no no ma hwe no se tete nu a mo dia mo se new generation 21st century 21st century nti dia ko mo nti ye die ko mo ye afa betomre bi no oba hu no obi ni obi da abonten no mo fa wo mo ho e betomre bi no sa na beba because akuya polo eyi no ho ya nkanre ena mpanimfo hwe di no mo se da bi ya ma we nkoso wo ma ne mu enti mo me nti akwala no me fi se judge oba no kura no ni tiri mo asampa ena o plead guilt na no so aboa no ma me no me fi se wo yo oba atan odo akwala no pa soti ase enti yankola no yanketa asia no mutunu mo na deda ho no afono yen ana nkra efajata ebekasa aye no yi efajata se hwanhwan wabakasa se sebe ma no ho na mo yigu ho no be be bia ni wo o Ghana wo hunu oba ho dawo enti mo ho na mo yi no emfa bibia mfa ma nya no na ebe ma wo no waba bepewo na ye ne fesa wane na yire nama na tadie si ni na ase na tadie kata ne ho nyina ene yehu so wo baani so wahu wo ya lawyer wo ho asema woka opeso wo kire se wo ho no da ho a enya die bi a enwanwa na bema bi obehu se wo ho da ho a wo be fro so wo no koda no bema no no yare oyusu bi keke ko sia no concert ya se wo be dwane wo be dodge wo be kaso woni because of a foul ko yusu bi motono adeda abonte mutum na gu abonte na anu ya no bi akoyi ne to akogina stage ama nkwala so no tumu ene ono wo behwe ho ne owu ye egia ne mantafo ya asam no hye abatan papa wakoye nkwasiade abewu na wade wayi ne tunumu na se wade wante anhwe awu ne so onko jela na chese atoyi ye no wo honam yi naked things na mo ye no na hu sunso aso ho there's a punishment on that because obi ayewu ebani ayewu wanwani gaba kono Williams tawai wa yewu ebinum ayewu dia ena se wo so ye de ko jedi na chese nya de papa we need to put a stop to that. It need to be stopped. As I say jai as am kwala jai esa abata no kasa kire mo ma no mu jai na nyu mu tunu na ekofa aware pa abre wo mo yesuban enkwala no nyu mu tunu mu mrantia na mani abra mo kasa na nado anyi no ane wanyi na de na abeye yeso won kwadam bosom miensa de na wo beye na nado anyi no ade asa na abetumi aka kire na nado so ade na abetumi aka kire na nado yeti abro kire ha mo mienhia ne ma papa wo ha say adie we ya ba ye comedy as people are making money obeti media so what Jessica week or just big money what the media so ntokwa na woko empenifo na adi o matter na oba brochire o prime minister we dinatam wo betina brochire no wo prime minister wakotina TV so dinatam da mo ade e say ya drum ra say ya ferry ade ne ebu ade ne ebu ya empenifo na wo se achi nya wo da e ho na wo beta free a one now better free. So it's about time say Ghana. Ya manya misuro tina yemu. Ni eja ntu atu anu a. Ya mpebra papa bu abonti no. Obekura bie na no ose nyame ni ho. Wona abo wo ho. Wona wo bo wo ho. Na metie na me read science ne ma bi. Na me kodro ba bi hu say aboa ya aboa bi na se ahye e wo wiase. Enkwala de sua de me refi ne din. Oh beka ya aboa no na maboni din na se ahye e wo wiase ni aboa na ne kontenten no sa aboa na ne kontenten no sa mo beka mo amoso mo beka ya
onse sa abo no na se ahye na me hia bibi na me ready onyankopon nim kwanya ofa so ye niam asa abo no nyame na bo no wo bo no ka mo aho egu adam tro no mu obanyini wo mo ba spread wiase but na sa abo no wo pa bi o wiase a wo hunu adan nyame amaso eto omo ase ape atwa ebi ni hobiem so ti ase enti ase na wo se brabo bia ya bo bia no e wa wieye na ye misasa bra papa ben na wo bo a enti wo pa wieye papa enti akola wo free sa age menim ni age die na age ya wanyi so free sa age ya kosi 30 da bia wo yini tunu antum free sa da chi na wieye be ye sen e be ye e be bo a eye onko so nye ana ye fa ntum ni wonyai obi a wokase ye nya akwara no bia wanya obatan papa onno akwara no da bia me kansa obatan me ka kiro mo me se obatan biara oso odo no bia no bible say the odo no ba no oka nanim enti nyame oka yanim wo ya mistake anyankopon obeka wanim nyame mfa nipa ho nche no enya heavy asam onche ma anko heavy na anko bonsam dem obeka wanim. So I say Bible kasa about ntiaba sa ayi akuya polo ni ma me ntimi ntia no a lawyers judges betia no man ni mpanifo betia no they need to shout on her. So I say obi akwaye ni tunu makowu na obi sha say so yi ni tuma mo se yenya amani nyi nko. Are we all right? Yeah, okay. Emra so say ye hwema o man gina ne na so na ya kabro chira ya kabro ni kro ma bia ne Ghana ya kabro ni kro bia ne Ghana so ti ase momi ama ya ni ama ho hia ye ni ya nwene good things ahead of us na ya nya se ya tira media ne ya nsem hunu no media da roma otua ayi internet $40 ya 1 month until you pay bia watime de ye ntiche se ayi Ghana ni leader na na do a wo ayi wo ntena media so da bia na ho akere so ti ase mo ma na do din na ni respect your pennyfo. They are there for us. Adia iba ya eniama ye edini eno na mo penu abre kuroma yi adia ye edini eniama ye edini hwenko ayi Ghana fo makoka baabi na wo ma twata kiti e Japan no makofa wo mo di wo maba yenya wo ma ne edi wo mata so ye te yensi ya pame bitiri ye se tro mo ko na wo te wo nka mo hunu se nka America fo nko we pam ye nyina ase ye nko na ye kwa na kiye ni ka eska nka na do kro na ye di natam wo no na ba ba fa ye. So let's respect our leaders and love them. And tiaba eye obidi boni ogana momi antia no. Obidi boni amomi antia no ne ba bro tire no obidi boni emfa no nche no. Emfa no ho nche no. Wo ba bro tire no empe do do se nwo se obi aye boni ajeje no a eye prime minister asem ana se eye oyi president awaba asem. Obia wona djuma obeye doesn't mean say akwala eye do obi kokoto na na do asem. Ignorant. We got to think. Bible says for lack of knowledge my people are perish. Momi anya sa tete niama ntumu eni bia ba ewiase sesa eniama sesa o. Abebremu fo na me sesa papa. Kana fo niama sesa eniama sesa. Efri samre na me baba ako ehia de. Efri samre kokosi nesia sika will be useless. Enu na sa utra sibisa se na se me was kada hona se man pe investment man ko pe bibi papa bi amfa anya. If your investment is all betimi dia ya sika no be survive. Aya building investment. So ti ase. Enu na se bisa efi samre ekosi ben fie miensa wo mo se ya tratra ma akosi fie miensa ne fie nansa na ayi ewiase aba no ma ye nim die besie. Have you sat down to think about what is going to happen from now to next year? We need to think about what is going to happen from today until next year. So we just wake up
and we are talking rubbish. Ni kasa huno na yako. We need to think adofum abrochira for samre every samre ekosi nesia sika kutawa eyenetie useless. By mom no mention na enane ice block. Church here. If you samre ekosi nesia. So already na me reading Black history. Black Friday, Black History Friday, a pandemic, you know. Short ya say, she esika fo be ye hia fo. E di kan fo be di akire ma akiri fo ko di kan. Abrabo be ye no. Ye fi say etuntum fo so kan wi ase nipa nyina. Short ya say, enti free samre ko no die na abrabo be yo. Enu na sasa ya ti abrochire ne ya tira se na ya dwene ho na ya jansem hu no ya ba media ne ya die ya ja ntokwa ya ja kasafi Ghana for pentokwa me baby bisa ne se ade na Ghana for ya pentokwa sa ana me se aminim ya pentokwa no Ghana ni bia bufu ade so okokon so ahu de wiase ko ba bia wiase apagya no ho de akom brothers and sisters 2019 Ewiase peja 2019 December na ewiase peja ko asumi sei ene be hwe wo sei bem hwe ba bia ewiase aduro wo de te ho kontokwa wo de te ho adwiri wo bi ho wo de te ho bobra bone wo de te ho ye de enye wo de te ho wo wutunum ade na hawo chom polo ade na hawo hwe ba bia ewiase akoduro ye hwe ti se ase tirimu ye de me ka kira Ghana ni bia wotie mi se e ma wotirimu nya wo de o ne free sa America na se ye nim ne ye besie e wo wiase enti so nyame adom ama wo nkwa na sa adom bia so ama wo nam nkwa mu a think good dwempa na plan e die na nasia e besie na se ba die na meye. Think about your life. Think about what you can do. Think about how you can survive. Think about how you can love God. Nanya me love favor no ebi ato so. Short ya say, ni nya ntokwa no. Me wo so obi wo media no obi ku na ya mayoro ho pa bi se ya ba bro kire enti ya ba kire bro kire ya nchia di papa bia sa ntokwa. Enti ya ye media di amayen YouTube nkrofo disika, Facebook nkrofo disika. Aha go for disika when she and the papa bien family dianya and tokwa na wodeku. Oh no. So just here. Mama yan shia nyansa e wo kwan bi so. Mama yan shia niam bi. Na se nyame dwuma ye di obi kotum no be ye prime minister. Onyame betunya me ye di polo akotum no wa be ye ni patichiru. So I say, Ghana for mommy and tia say nipa ya bone and nipa na eka mommy and tia nipa free bone ho yan pese e betia nipa nti eno ne ye nano eni ye nano en pese e betia nipa ya bone a me enka obi ya bone a yese ma ye nka ye ya ma nipa ko onye bone penimu bru dog kwasa ho adi di na na ado atam mo se me enka no hwe oh mumma obi ya fuma encourage nipa no na ya do no wakwa ya obatan ya woti wei se oba ya bone na se wa antia no a na che se wo no wo ta no you are his first enemy. Se oba ya bone no wa antia no a we are the first enemy umpa ni yie ewiase menua se wo fuma de obatia wo no de obatia wo no wano no wo dofo di oba pampa wo no wo suro wo kan ompa wiye enti mraso se momi antia bone ni anka bone anim Bible kura kan wo se pam bone na bedwane afi wo nkyɛn so ati ase tia bone ema bone enya room ewo wabrabom ema bone nya kwan ewo wo nation mu ema bone nya kwan ewo nipa bi mu bone ya bone adia emfa nkoso ne anim onyam manipa na de oseye na bre nipa enti se bone ba mom yanka bone anim ne ma bone hu se enye emfata e society no such as here enti Bible ekan tama na Yesu Kristo e che empaibo no
wase sabo kwa awrade no nka se yegya wo wosoro yenyina yegya a wosoro wudine wontew wahene mra wo yabrabom nyame ahene mra wo abrabom na atu mu go abantini nyame ahene mra wo abrabom nyankopon ahene ba wo abrabom a yankoso anim onyam ni asomdue na nyame ahene mra wo abrabom so tunu mu go ho abrabom ahene be fa hin so tiase dana fo nkata esi amutu mu no afono yen egu abonten dodo fere enye fa biem enye fa yansoso say yo enye anenye what is not good is not good what is good is good so tiase anyway na mema no boys no kura jeso mo na daja no obi ape no obi anya na obekwa akofa no obi kura bompa yese nke na no ye dismiss case no okoda ne dem ka be hu emrante ye kwa akosan la se ye kotia no enso obi ne be da na adwo no Sano mutie. Salam ranti anite. Ayo obi no na wi nipa ko de ko sei sen. On security. Officer baby I was share right now is insecurity. And to open security e bia na me ye we ya na aboa me. Short ya say. Me say baby boni mu na ne yie ya. Bibia ayo bone no na be ye yie soso aye bibi. So tia say enti adofo no moma yensusu nu ye mpanimfo moma yensusu nkasantia ye mpanimfo moma yensusu ni enanado atem moma yensusu ni ye judge se atem moma yensusu o na wobakwa akoto wo mu ho di wo matam wo abrotire so di oba won chia de papa bi atem di na abesua ye enti wo kofia no ana wo koye ye na kokonya asem organa ye de wo betum na ahwa de wapene no Mummy and she nyansa wa akwantu yesu etu ye ni wetu nyansa me se bitu kwan no madwene mo be bia ya to a sense say me am hu say yes and to krom ha ye wono you need to learn sense ye ba be she nyansa ye timu ye de wo ka sa wo betena ha akwa awie e bia wo hene bi beba ye se ko King Philip 99 years wonya o ma wonya akro no ho ento ho ngoi nya no wo na anu Waja hoko Abrabo nyina chino dia waya ama Yesu wokobu hu akonta so obeje wo Africa wo gold no ebegu ho no a wo mo sra no a gold ni age agu a ye so dia akohwehwe akode ani akohwehwe keke ye hwehwe photo ni asende address ye hwehwe no se no nko na obaye mo ama akomodi akola bi obi ayi ni tunu ma wokobu hu akonta na Ghana 40 lending so wo mo ye yi e dia maka mfre Yabasi sa yo go duba e Britain no uko ebu bi ma so ko ye kenfre po yie so enti eniama bebre bi o no a emwo yen it doesn't help us so called Christians cross so niama bi so ya what you say so called Christians yes so niama bi so ya na e ma yo so akwantua na yetu ye no se ayi abato yi ba e obeti abrochire ha no oti media so and youth mo story no ko kuntokwa no ko demonstration youth no ko ye demonstration ye ku na woti abrochire ha wan kira kola de papa bia wo Ghana so ko kuntokwa ko ye demonstration na America ye demonstration dia na nkola ni nya free mu ye demonstration kakraka no a ye ne no e dia na nipa nya free mu nya wo ma be wuwi wo ma be nya nkonyan Yeche wobi sika aso wobi tie abrotire ati media so e bonkola kutupam se wo monko ye demonstration kokontokwa do we really think we need to think about our life me see we need be junior every summer ko say next year summer where will you be what is going to happen so enu na mpesa wo gino wo de won kan hwe tirimuda kan no ye de ti abrochire no we need to stop na kuro ma anya tirimuda kuro me pesa me kama Ghana ni bi ate ase adwa me pesa Ghana ni bi ate ase se obabi akwantuo na ye tu ye no enye tirimuda akwantuo eye ni bre serious akwantuo most of them no they don't know research most of them no so no omo hwehwe niama masa sa wo ko nkrata mu na wo sua ne ma bia me oba abrewa mitimi sua ne sa na mtiri hyeme sa wo sua dia wo behunu se system no enya dia
yeah dear that form. Yes, we are sick. We are sick. Serious. I say shiadio, what ba kurom ha? Un shiadie. What leading some hunu? What ba kurom ha un shiadie? What te ha wo kon Ghana? What te ha? When you be kon Ghana? You are sick. You are sick. And I do my dinner now. Go ya do mo. Ya do mo sheshi. I do na ebi mo do mo sheshi wo man ha. I think so. I think so. Leave her creeping polo alone. Let her suffer her own suffering. She asked for it and she have got it. Leave her alone. And I believe it's not going to harm her. It's going to rather fix her well and change her to become better woman. Yeah. Tunu man can you say any kuna tana be ho abe 40 plus years ayati ye kunu no mo no. Say ye tunu man enke ye nya bi. Huh? Ye mani ni tunu mo nyina na wade ya mo no. Na mo amema kro no amoso abakosa ne lie akoye no rough. Ya ma kwan. Obi akola bi obeyi ni tunu mo bia ye fa ne ntom 3 months ni sha wo mo fa bi nka ho. Amo fa bi nka ho mema na mo so mo ntia se mo ko hyepo. Mo so di fo ma no amo se nyame yi a kire mo se obi yesa ye nya no mo so no mo ko hyepo. You are serving a devil, not God. Nyame nkeka nkwase asem sa. So tiase. Nyame nkeka nkeka nsem hu no. Bible say when ni pa nyina sadie say ye be di nyame mra so. Ye be di nyame mra so. Na die nipa ye nyina be kwa atemuo mu say ye bone say ye papa ye de be kwa atemuo mu. Enti die wo ye bia no de be kwa atemuo mu say ye bone o say ye papa o we de be kwa atemuo. Enti die wo ye de hweye eye wo say ye but yet it's not going to help you. Me say wo tie abrochire enne wo tie mene na wonni bibia wo bedwene ho a dwene bibi say every enne on the 17th as say enne date kura ye say 17th and then 18th and then 18th April to next year 18th April. Where will I be and what is going to happen? What will say ya we buy I want to me nko baby I will share them. What will say come nko what you want to kwa na wo ko. What will say ya we buy no obi susu born pray yi nto share them won kwa adwuma so obedidi odidi da bia. Next year last year me see adwuma mu da. Aso ye didi da aduane kora buso obi so nya bi ni so tia se enti sa woti abrochire a wo ye Ghana ni na woti abrochire na wo bobra hweso na bobra boniye titru mema na mo hihya maato no mo de da maato boninti most of the men no de da maato oba no ko brepesika ba no waje na ye ntokwa hey think the betom rebi no ba no nko bre first camera obi emo ye jai mame ye jai ana mebua mam gloria ye jai obabia wonya sika fatu baby enne so wo project a wo pesa wo ya if you samre ko si next year sika ye useless a wo be depending on mesra wo asase dia they will be a construction work. A down there, a loose, a down loose value. Sikabe look to value. Kabe look be depreciated. Woman at home will approach today. Well, most of them will lose their homes. A duo sika ko invest in Ghana was asking Ghana. Samre na esa wo transfer esa Ghana for your transfer ni bisa say akontwe ya yitu ye nti ebe saada de amaya na obi nim say be saada but me can't say enye saada ifri samre ko nyina ne ma sesa na sesa wie yo afeni yebeko eya wo mu pa eno so ba eya wo pa no so ba mom ye hia de the free time we benya no ko bomoden na hyiade ko histories na ko geographies na hyiade learn
Educate yourself. From now to maybe 24, 28. Where will I be? If I'm alive, what will happen to me? What can I do? How will I survive? You need to know all of them, and you can know. How will I survive? Survive. We need to educate ourselves and stop fighting with the people in Ghana. Leave them alone. Prema for me man, you go London, Germany, America, as a Canada for me man, I mean tell so mukasa. American for me man so mutankasa. Kakrebi no mutakasa. Most of them near Germany any UK. Let's sit down. Let's sit down. Yes, mommy. Yes. So Mommy and trust and I educate you. Mama, we need to educate ourselves. We don't know what is ahead of us. Ebiane nyaminti enne see the system next year no aduane kura wuntimi ni aduane enne ese nuts and fruits enne bibi kitwe bi you can't eat much uji bibi kitwe bi wanu nsuo drink more liquid to cleanse out sabe ya nyame ode nkwane ahode be chewo so tiase yeah, but physical world and so how will you survive in terms of finance? And so how will you survive? And also educate yourself. You can get it. So, as you educate your mommy, dear banner, and is so. A young man for say, Yakun we, Joe Badia by a we. Then I was saying with you to me. Can I for money to me, mamma was saying. Or no buy, and you also the buyer. Mammy, as a dear baby, I'm more than you. Dear baby, I'm more. Brothers and sisters, I dear Biana, baby, I'm more. Until some of me are very careful. Now you jump to a twang. Yet to Croma, now you for now come for now when more, now when more, and childish behavior. Yes, we don't. We don't. Childish behavior, mama. Childish. No, blacks, I don't. And see, I'm doing your way to me. I will buy the bad, the department, and white. Yet, they are red. Eh? Yet, they are red. Bibi bo. Bibi ba. Bibi ba. They're not going to put down who's a bibi ba. They're not going to down who's a bibi ba. It's about time we think. We need to think. Last year I spoke because I be brave near the Toho. Most of them is passing by. We need to think. Ya tukwan mommy and shani my papa. Mommy and shani my papa. Na tirimuda kan no. Amwaye. Yes, at all. Tirimuda kan no amwaye. Etirimuya dadro. When you sure say etirimuda mama. E dey tirimuda. Yetirimu ye de Ghana for tirimu ye de enti chese ye jaye ho gbofo wo tirimu nya wo de wo no ba bia wanyina kodroi wo so no wo kogina bonte no wo opieto eke dia kekedro be sha woto ne atia ho wo kola bi wo no to abonte na mpanimfo etia na mo se ade ne ye atia no. What do you mean? What do you mean? Did you do that? They will come and listen, mama. They will view and listen. They will view and listen, whether they like it or not. Nyame mama a message na koto tonko for a timeline no matie. So what you say? Wo shano, wo boss abra no. Wo ti abro chira wo YouTube. E di twa photo. Huh? Say me tie say ma wo me ho nyina. Ena me mami na no me nsam de o matwa me ho hye no matwa photo sa to mbakasa maame no de en wo yi na adenti na akua pempolo te wo yi ni tu matwa photo wona ne ba ne ye tia no na momma kwan mo na munyi nyansa che mpanimfo. The judges and the lawyers wo mako school papa wo school ban wako mama school ban ena wo mako
a woman no ebe correct judges and lawyers say Ghana mra edi ahiafo wana kan nya no correct emra ya mra di obia message Janet Jackson mama if you remember so na our American sometime years ago atene ne wu ye na chi no obaye show bi ene oyi ne brazia obi e brazia no na ne nufu ebete ho atoanse wan wo mama na kata ne ho omode ade kata ne ho mo twe no wura akire ho ebe si na me hu ga no biem wantimi ansori biem Janet I'm telling you minim sa America say abound no say ya dia benyo Janet Jackson Michael Jackson new band I remember this story I saw it with my eyes so wantimi ampia biem eda wonti ni din enti bra bi wo na suban bi wo ho no mo a empanimfo si bia onya wa be wo no yetu ase ye ntwaso eboni si so yi ni tunu mu yi ena ka bia daddy si sorry gina ena o mo shout no a ebia enka bia ni tirimu nya ne dama ni nyimia enkonkowu so ti ase onipa ya de na nya na wo correct no a e ma ne ye stable. We need to put the children in line. Correct them. Let them do the right thing. Yes. We need to correct them. Shayama yodi omoba. Ayaba wo ma brochire. Shankole ya wo ma brochire. Mama tutu wa say. Ana wo ma timi agina omo na aso. Nkole ya ba wo ma abrochire. Tutu wa say na timi agina omo na aso. There was one kura wane ne kuna nasa ne rete akwa no abraba no from hand to mouth for call adwuma weekend ye dey check paycheck ma na sa woni hu ana wo de nam wo so free aga na abetena abrochire bra wo boy wonim ne waye so ti ase aso de ya wo no to anwea na so no woni ohun boto emfa koranche so enti momi amma kwani anka boni en mi anka boni anim no e na anu obetiri tu ase hwe na anu ya anya last week na last week na Switzerland ni wade na yiri ko yisika akwa ye ne dan ya akonfo koku papa yi agi sika ya chekonfo no ya kumbi ya chibi enso aye useless ya say obi de share papa ya konti otu ye nyina ho amamfa so na yiri pra ye no oba Switzerland oba ko Ghana biem dan na ka wirem ena dia mefa ja dia mefa ena ayi aka amro ba si start adwuma we ya chi wo ma na ya abusia fa kotuatua na ayi wo na prosifu agya we na no omutu dance no ena omutu dance no America ye be kun ye be chew ye be yose nti wo hu se ya ayi amro ba si konkonfo fie wo America because mra ye adwuma so Ghana so ya mra nya adwuma prosifo ne am robbers ye namfo they know them to mbokro no a e de wo share ko ma wo mu enti wo nya kutupam wo nya nipa so wo mu so e na wo ko so wo mu ye on se na agi yini so roni bi kura be ye adwuma na osuro because krono niama yakoso no enie nipa ya boni ya ese mi anka wo so ti abrochire no emra wi obi a ye de kotom obi bumra so a ye paneshe no wo ti abrochire wonim enso so no Ghana de obi bumra so a me paneshe no we are sick mama we are sick something is wrong with us and this is about time we need to think me say wa we ni bibia dwene no dwene free ne on the 18th April ekosi next year 18th April what is going to happen in the world what is going to happen ye woni man say ye preach o ye say ayi yesu pa eno nko na wonim but yakabia wonim you need to educate yourself we need to yeah. Yes, they were. We need to allow the law to work. We need to allow justice to take over. I say, such as
anadu ba oso obaye ne meyi wonka so obese no oba de obetim bia wo ye abronti yeso yinya galamse etuo ne yesensuo no na yempa kwa ye befa so wo betuo nanso nsensuo enso abronti won se nipa se onipa dasani gina o se wo ma me nsensuo no dia me nto aba ma we are sick ma me ya dwene nyo se ya dwene enye adwene no adwene ade ne we yeti mo ya white ya de no moja abo agu nti tuntum ni adwene enye correct mema no a wo mani abre ko yapempolo ye nya no no wo mani abre wo media wo kasa wo kontoko wo didi mpanimfu atam wo kasa no kokohwe no se ayi ne yira one no ete ayi baabi a wote no abrochire no de no wo ye no obunu mpo obunu yira no chota se kwahwe ne ba ne nam ontumi ntu ne bafo anso obi ba wo koka bi anya ba ma na ne wo ye amesan repeat no awo end here ya ba ma no ne wo ye ba ma ne je no so oji akola no wo ware no a nka akola no ba ko yi ne tunu ode na wo ye ne single mother nti akola na e depressed why depressed enti officer wo ye ne ho saa and wo be happy waye no ho sabia no onye obi aware no waye no ho sabia no onye obi aso ni mu amana hwe ne ba so tiase otu o mu dwa manum monim bibi ka mon fred ye wade na wo yasa mo sere no wonko wa no ma no na mo nua ba no se monim bibi ka mon fred polo abranti one na wo ye ne se onko je ne ba no onwode maame no mayen na wanko yi ni tu ya betina brochire ye nhia de papa bia age santokakon ene atendidie ene nsemhunu ene ye betina brochire be hia nhia de papa bia o obetimi dia so odi ni patama me udru ho no mo an watwam chese ye wotan obetimi dia so wo se woni obi kunu odi na tema na ye onwanwa obisa sa den we need to be on focus in thinking right. You're focus. Focus. We need to show them the right thing to do. Obi ya de na nya susu obi aka say anti wanya ni ye. O man say be man ketesi o ga na nyina be hu sesa de no kora nye obi anya bi mu o ma anya bi mu a unu aba bi tisa no anya bi mu a wo ho nto. Ye tie ye ni nka. Say ya fra ku apempolo de ne court ni ase be ma bi say obewa no wo de ne court wo na ifo we share no court okuta millions of dollars or de be adwuma de amano a enko bia bebo age so Ghana court for ma ya de wo ye nkwase ade ye tia no de mo se yenyan Ghana for mo nye focus wate na mo nye stable na mo ne de da soro dodo akwantufo Ghana for akwantufo a ene no akwantwe ye ne de da soro dodo ye pentokwa dodo ye nyai mema no nye focus ma nye focus mo hwe so na mo nware mo fa ma mo hwe wo mo na mo nya akro no oba na no de oba na obo oba no kro no anu odwane ko wa wadi sa aboni ni bia wakatwa da wa twen e bia na na sia na antu ntira na to wa behunu ti asiasa boni bia wa na katwa boni akatwa e wo ho e twen nipa enti nipa de obeguo na ne na obetwa momi yenhwe ye ho so na ye moa ye ho wo ware wo ba ahwani yie wo ware ba ma ahwani yie momi moa ye ho momi yenhwe ye ma yie entiti wo mo yie na tumu yie no adoso etan aniwu kane mrofo nkota esia no mo yesa obokura na omagyan ene mrofo no kura omagyan wo mo to eyie no omagyan Canada ha me hu bi amofunu ano mo hye lika ketekete no mo tugu ho no ene wo mo gya ni nyina jense ni ane wo mo na awemu and we need to stop ye shia tra dodo ye shia de pa Ghana form tra ba bi shia de pa ye shia de pa Oti abrochira wonyi yi utunu
Wonu ya ba bi tie Ghana we yi ni tunum eye ofe e na kokọ nti obi hu akere no wo ti abroche wo yi uto wo yi utunum so momi anhia depa na depa de wo hia eye ye to kwan ye hu niam papa bebre momi ampeke bi ene na bebo aye momi ampeke bi mo fe ya betu wo ye serious nanu na me tie ayi papa ya wo implement app yi wo se me drew success word odru nkoso wiase chese wo free say wiase we ya wo timu a wo kon no e kon nkoso wiase wo se ba bia na maduro no ne ma hu se ba bia na maduro ne maduro akiri sika esika ye me pe bia na me wo enso me koda yare mpa so no e na me hu se ayi sika wiase a me koye no se mfa so bia ni so enti wo wiase a akwantu obi wo ha wutu a wonko a wetumi akona nso so wone dodo wonko wose tuubafo sa wama na nye on awona bra bom da bia na mom entuubafo se wonko pam sika wonko pesika oda owo mpaso no na futu a na wode emma. Oh yes, they are two copycat. Can you say two copy? Was say me da owo mpaso na me hu se sika wiase a me koye no mfaso obi abaso enti wo tu nipa fo se kan ho ko nipa ho dwene nipa ho bua nipa won ko anya wadwene se won ko a betu akosoro wontimi ene dudu ontu na wo ba fo ma obi aboa wo ya dwene nyina eye sika ya nwini ne wo sika achi. We don't think about that. Ya nwini ne wo sika achi sa wo dwene de sika achi wo benya anka wono na ya apple wo sika enso wo weja uko be timeline me de abeto uko ma root timeline eda ho enra me share last year me san share this year sort yase enti mom ye focus ye need aso ye fie ni ntunya me so na ye focus ye stable na kakra e betimi aye ye with due respect lovely things, you know. Yes, Steve, Joe, yeah, and correct. Aye, that is the guy. Was it because say I want to success word or cause now I'm say that's right, Papa. I don't know. Now what that yariam paswa wo we know the statement our my o tu ni pafo na o su o tu ni pafo adofo ono wo ye broni o akosika wiase wo te ha wo ye factory ya yi na o chukura ya wo cheke wo nsankan ya wo deka wo ba abrochire ma abisa kura wo ntimi ntu abesi ne wo akadi wanim nti o credit nyina ase wo so papa nko antokwa na wote ayi media so na wo ko wo bia ko sika wiase wo no kwa won kasa ntie nipa o ko sika wiase enso won kasa ntie nipa wanyi sika dro ni mfifire ede ne ko sika wiase was say I went to a success world and I was wealthy, I know. But my end become useless. A dawa one person who say any pay ye nyefe adofo. Say the kuta nyina ba hwere yen ye be wuaja ho de e na brebe ye brei ene say. Nintina mi tunketesia ne mranti afo say mommy mfie anidie ye nananom ye papa no ye mam ne betu wo mo anidie no mo de tete yen mommy amfie ni kanenka akola kasa kire ne pani amepa achew enaga na ni kasa kire obi a wo fi na komam bum obufu obu amfo fa ho 70 years na wakofa akola bi mesande abra o maame na wahwe o wi abako
Ya di beto so YouTube mi amfa nto so 70 years papa panimu no akofa akola wo okra na yire wo Ghana ba no akofa akola wo 26 years na no butu akola no ase no water flu jiminti eja na yire wo abrochire akọ kwasiade eja na yire si abrochire wo ekọ Ghana kwa yenkwase ase omo ye nyina na akwala ne video omo ye nyina na akwala ne video se otafri nyina na akwala ne video obi akosika wiase obi wakosika wiase so atiase Steve Jobs wasi wakosika wiase onu kura wo buade wo hwe ya tonyo mfra wo muade so Usu ni hwe oyo na iba ye ya misa se nipa dodo se na brabo mo aye mlama wo mu broni bi ti dem wo Jessica otimedia so wo Jessica otimedia so ntokwa na wo ko broni bi ti media so wo bota prata ba ko ta na ta ku sika man obewie no wa kan bom plus no wa ko ayi ne mebu no akotwe wote ho wotse nkwase adi atam saa wo wie wo bo memu a kapra banim zero ani waniwu ma me to da bia me hunu sade yesitie o se dru baby kwandu ayi Lawrence yire kwandu edru baby wo se me nu me ho se me ya santini chese wo hwe behavior no wakosi kariase wadru mburumu enti wo hwe ye ne ye no na chese baby a wadru no baby a wadru no such as it enti we need to think omi anwini o sa woti abrochira ma wotire mu nya wodada o woti abrochira ema wotiri mu nya wodada na aha enya ahongro aha ne yekona mane mahunu so ati ase akwanche na itu ye no ye bepe bibi na akodi o ye bepe bibi na akodi so wo ba na ye ka kira wo se pandemic bi se beba na yare ya betata wo a ebi kura nka ama wati ye nim ni akai wo ye nim woti wo moda ho ko Ghana fo Oti wa wona woda hono okunu ko woda hono oyire ko woda hono ma ko woda hono onuanu mo ko woti wo babie ni tunum eye ofe Ghana fo momiama ya ni na ho ya di nyame akata ya ni enso ye nsuro nyame ba akokora Ghana fo nsuro nyame ya di nyame so akata ya ni ye jirasi ye kanyame asem etimi di nyame dire kasa e ma do ye adwuma ye ma instant but ye nimu nyame enne binum kurasi wo mo bo etimi kasa nyame bia ni ho otimi si ne bo esa kasa nyame bia ni ho no aka ne saa no a free no afa ne ho adi when man extend that what happened enti kai na hu se sa emo no no mo ko atentia na ye de mo hia de wo eyi no sa emo no se wo ma se ahye e wo wiase bi ni wiase bi wa kai hu se enipa ye nso ya se hye enipa se hye wo wiase a eni 30 minutes kwa bi wo wiase bi abe collapse enti samre enye trimoda brain ye wo mu no brothers and sisters ye ni trimoda brain mama ye ni trimoda brain o aje said ye won hia de se wo ye obi a wo educate wo ho media ya na ye de educate o se ye de wo educate wo ho a wo behunu se samre ye ni trimoda wiase samre nya ntokwa wiase samre nye trimoda samre ye anibre enti abrochire fo me de me tumofo mama wane mre na monye focus ema wadwene ni sika nko achi na mom be on focus okay na bi sa awrade ye me ye bra bia me bo no eye wo fe ebe boa me think well sleep well ati
na gigi ye na yenim yaka wa yenim yene nipa bebre na hyase last year December enne bebre yato yene ayehu wo mo emreko menuanom emreko me ba me dia so me meka hwe o me betufo se eniema bi wo ho a wusua ebeboa yema bebre yehia ebeboa ye Mumi anwene na enim tenasem de aka yenim nso na dooso de aka yenim na dooso amehwe de na wiase aye ewiase abogum so hwe de wiase aye wiase abogum King Philip 100 years ago, not yase. And so 99 years oko nano. Aja na ire ho sana na yisu be jo man ho akọ. Ade gold ni amfa free Ghana. Nso na gold ni nyina aka there. Sabe breba ya pe nyina obrecho wo. Enti me hu obi a nani nso ade a na oye me mobo. Nkola na omo ba na no mani nsade odidi maami atam ha no odidi papa atam ha no nti odidi pani mu bi atam so nha no ya kasa bobo sa ayi jaman kraman yes you cannot see them mommy anya careful na de obegunu eno na wobetwa Brabia obobobia ubetwa honka di obegu obetwa manya wadwene sa brabo no ye rough cheap sa o. That is why I want to advise you, say you must think twice. This is a moment of thinking, not joking. We are not in a funny world, okay? We passed there. There was serious world. And it takes people who are serious to understand what I'm saying. It was serious moment, serious hour. Man can say, I want my vaccine until my free. Vaccine is not the issue. How you can survive is the issue. Such as here. Panian akwa no any issue. Quite a first of survival and no issue. So sit down and think how you can survive. We just want to thank God for today. Adofo. Mumi enyai empeni fo edu o matem. Mumi enyai na mumi ema ye ni na ho. Na de aka animu na doso. Akopon hira obi a mam grod enyam hira papa. Ewrade mfa afutue bebrebe nyina nya niam akase wa brabom. Ewrade nam adom so nsiesie o. Amfa mo fra adom ko adom mo. Onyakopon ma yakoko odura ye betumi de agina. Evise to na bia wo sori a na hu ato kraso. Brothers and sisters, enya betel. To na bia wo sori a wonya ehwe so tinka say your soul is bleeding. To na bia freelance ya nyina besine. To na bia wo sori afru kete so. Wa wo chese wonim say wo sori, but you are not within yourself. To na bia na ehu bia chechire. Etoda bia wo hunu ne a wonye etoda bia you don't know what is going on. Wo hunu ne a wonka why basa sa wiase ne aba. Sa wiase no ene ye wo mu. Na ye ba ne den. Agi se papa ya. Te momi ana papa yi. E ma obi na da wo se nyame ni ho asase wo eni wura wo ho. Just want you to know. Asase wo yi ni wura wo ho. There were asasi we wo ho obepa ni wura wo ho sasi we wo wura o eni wura nka nyema wo hunu no ka be hunu yie sasi we wo wura enti momi anhwe ya brabo yie momi anhwe ya daagye yie momi anhwe ya no nka asampa momi anwene ne amapa momi anno awrade
na ti ase se nipa ye obegu asase we se so no eno ana obetwa ye ni word bia wo ba bia scientists for wo mo da ye say your planet bi wo ba bi nya no kro ye ni ewiase bia wo ba bia eno ana he ya ete aha na olma aka ase me di ehene. Thank you mama, thank you enti there is no any other planet e wo ba bia also mo ko wiem yi ade no me ko wiem say ana me refi wo mo ko wiem no ai Canada ni bi ko di bo so me nsia oba ya no yare wo mo ko de be no mu no so no hwan no wo so wakọ a wo ba oba beduru a wanyare e ba na edom ko hospital di entra planet bia ni ba bia. This is our planet. Aha na nyame de yebetena ya heya so na abewie wadwuma enti obobra pa awanya akatua pa yakopon hira wo bia. I love you all, love you everybody eda wase hira bi obetie mene na de obetie bia so everybody manenti ase memo obi ne menkone mo obi ne me enfa anya adwene enti ase se de yeguo ni etwa aboni bia ye bia ne nsunsun aso ho de ye bia de ebekọ se ye mu a enka ye nye nti Awurade boaye na ma yenti ase adom nti amen pa. God bless you. I love you mama, love you.